Maakaabel viiakse 1,5 kuni 6 meetri sügavusele kinnisel meetodil. See tähendab, et kogu kaabli trassi ei pea üles kaevama ning seega on vähem ka hilisemaid taastustöid. Teostame töid küll kinnisel meetodil, et vähendada neid mõjusid liiklejatele, aga me peame rajama ikkagi kaeviseid paarisameetriste lõikudega järel ja need kaevised asuvad nii kergliiklusteedel, ka sõiduteedel, haljasaladel ja päris ilma inimese häirimata kahjuks ei saa töid teostada. Ühtekokku kaob Tallinnast lähiaastail 30 kilomeetrit kõrgepingeliine ja maste. Põhja-Tallinna maakaabel pannakse plaanide kohaselt järgmiseks aastaks maa alla ning seejärel võetakse maha vanad mastid. Päris mastivabaks Tallinn siiski ei saa. Teostame oma töid vastavalt enda ettevõtte investeeringute kavale. Sinna kavasse on valitud objektid vastavalt nende olukorrale, seisule, paraku, nii nagu Tallinna linn ei saa ka kunagi valmis, on alati midagi veel ka elektrivõrgus parendada. Maa-aluse liini asukoht valiti hoolikalt, et kaitsta juba olemasolevaid puid.